Zespół szkół 2 Grajewo. Drugie Łomża. Znieczkowa. Dwunastka, tak? Tak. Zespół szkół Suka. Dziewczęta Sokółki, KR Suwałki. Dziewczęta Suwałk. Dziewczęta Suwałk. I Wojewodzin. Na miejsca. Spokojnie, Michał. 13 zespołów sztafetowych rozpoczęło rywalizację w ramach licealiatu. Dawaj Justyna! Dawaj, dawaj Justynka, dawaj! Ktoś ma numer 45 i biegnie po mnie? Mocno, mocno do góry! Nie uciekaj mi stąd tam! Dawaj Justynka, rękoma pracuj! Dawaj! Dawaj, jeszcze trochę Justyna, bo jest dobrze! Dawaj Justyna! Pracuj, dobrze! Dawaj Justynka, chodź! Przyciśnij mocno! One też zmęczone są, mocno! Trzecia, gaz! Wyprzeć teraz, końcóweczka! Mocno, końcówka! I już mamy prowadzące Szóstego z Białegostoku. Na miejscu drugim czwarte Elo Białystok. Na miejscu trzecim pierwsze Elo Białystok. Miejsce czwarte Suchowola. Kola, dawaj! Nie tu! Dawaj Nikola teraz, dawaj, rękoma pracuj! Dawaj, dobrze jest, dawaj! Dawaj, jeszcze, tak jest, brawo! Dawaj! Dawaj, do końca, już troszeczkę tylko zostało, dawaj! Nienaganna technika. Dawaj Nikola, dawaj, chodź tutaj, chodź! Zobaczymy jak to będzie. Szybko. Brawo, jeszcze troszkę. Dawaj Daria! Ruta, dawaj! Na miejscu drugim czwarte Elo Białystok. W tej chwili na trzeciej pozycji Suchowola. Pierwsze Elo Białystok, miejsce czwarte, przepraszam. Piąte dwójka Grajewo, zespół szkół szósty. Luźno, Aśka! Podnoś nogi do góry! W lewo, Kinga, tu w lewo, bokiem tam po miękkim. Prawo jest. Dobra. Dawaj Martyna, rękoma pracuj! I na drugą stronę przebiegaj! I drobnym krokiem, ręce mocno pracują! Pracuj rękoma, tak jest! Nie pochylaj się! Dawaj, drobnym kroczkiem, dobrze jest! Już końcówka, dawaj, rękoma pomagaj, tak jest, mocno rękoma, przepychaj się jeszcze, bardzo ładnie! Tak jest, i blisko pachołka tutaj przebiegaj, tak, dobrze, brawo, do końca! I uciekaj od tej, co jest za tobą, uciekaj! Tu, tam! No jeśli dajesz! I bokiem biegnie, nie kurwa się. No ja mówię, że trzeba bokiem. Panie, weź. Dawaj Justyna, dawaj! Chodź, one idą, chodź! Dawaj, bo one idą, chodź, szybko! Monika, mocniej teraz! Pracuj rękoma, pracuj drobnym krokiem, pracuj! One idą! Pracuj Justynka, pracuj! Kolana podnoś! Podnoś kolana Justynka, tak jest! Ręce, dawaj, zobacz!
patrz, one idą! Gonisz! Dawaj! Bardzo ładnie, Monika, ekstra! Tak, trzymaj! Justyna, brawo! Już je masz! Mocno! Daj teraz! Eliska będzie miała lepiej. Mocno, Monika, brawo! Jeszcze gonisz do samego końca, 200 metrów. Chwilę zmieniają pałeczkę, przekazują pałeczkę dziewczęta z dwójki Grajewo, za nimi zespół szkół z Sokółki, a tuż za Sokółką pierwsze Elo Białystok, dalej pierwsze Elo Łomża, Niedźkowo. Tu się przyjemnie patrzy, bo różnice są naprawdę niewielkie i tu będzie ciekawa jeszcze walka o jak najlepszą pozycję. Ola, walcz, walcz! Jesteś piątka, walcz! Walcz, Ola, walcz, tak! Do końca, Ola! Dawaj, Asia, dawaj! Walcz, walcz! Mocna. Asia, jesteś trzecia, dawaj, Asia! Jesteś trzecia, dawaj! Dobrze, rękoma! Asia, dawaj rękoma, dawaj! Już jesteś trzecia, tylko teraz będziesz musiała uciekać, ja wiem, że ciężko. Dawaj, młoda Laska! Gonią, Mocno, mocno teraz pod górkę! Gonią! Paulina! Teraz musisz... Pierwsze Elo Białystok, zespół szkół z Sokółki, Dajesz! zespół szkół numer 2 Grajewo, Górkę z kipem! Drobnymi kroczkami ręce mocno pracują, masz przewagę, dawaj! Dużo! Dawaj, dawaj! Ciśnij do końca, tak jest! Ręce pracują, ręce, pomagaj sobie rękoma! Pomagaj, tak jest, dobrze pracują ręce, brawo! No brawo, tak dalej, tak! Jeszcze trochę, jeszcze trochę! Dawaj, dawaj, dawaj! Jeszcze, Karola, jeszcze! Dawaj, Eliza! Dawaj, Idziesz, Natalia, mocno! Bierzesz się! wcale to nieźle wygląda w wykonaniu Suchowoli na trzeciej pozycji, na czwartej pierwsze Elo Białystok, na piątym miejscu w tej chwili drugie Elo Łomża. Na szóstym ZS Sokółka. Tak jest! I ręce teraz i kolanka do góry, dawaj! Możesz środkiem, dawaj tak! I rękoma sobie pomagaj rękoma, pomagaj! Uciekaj jeszcze od niej, tak jest! Mocno pod górkę, mocno! Pracuj rękoma, ona cię goni, ale to nic, jest dobrze, tak! Utrzymaj to! Utrzymaj! Jeszcze trochę rękoma sobie pomagaj! I teraz Marysia musisz Mocno, zrobić mocno, nie robotę, bo ona stawaj! cię goni! Musisz dobiec na trzeciej Ostatnia pozycji, ręka, dawaj! mocno! Mocno pracuj! Informuję, że już dubel nastąpił. Dawaj, Marysia! Ada! Na dół! Pracujesz! Pierwsze Elo Białystok. Spokojnie, żebyś dała raz na górkę, na medal pracujesz. A ty się nie odzywaj! Zła zasada. Suchowola. Genetycznie, ale jest wydolnościowo zajebista. Dawaj, Pracuj, Ada, rękoma mocno do samego Mocno! końca! Mocno wyprzeć ją! Mocno ręce pracują teraz, tak jest, drobnym krokiem, ręce, pilnuj! Dawaj! Jeszcze Dobrze trochę! jest, uciekaj od niej, tak jest, rękoma pracuj! Pomagaj rękoma do końca, już jest połowa! Dawaj! I teraz od górki zaczynaj przyspieszać! I teraz musisz uciekać od niej, bo ona cię goni, ona jest za tobą, uciekaj! Dawaj, Marlena! Jedziesz! Pierwsze Elo Białystok. Dawaj! ZS Weronika! Białystok. Utrzymaj trzecie miejsce, gonią! Suchowoli. Podziwiam, że wiesz, że dziewczyny się nie wstydzą. Wiesz, może nasze damy to Dawaj, Weronika, jest! Dawaj, mocno rękoma teraz!
już nasze ostatnie. No wiem, właśnie. Dawaj, Weronka, bardzo ładnie, dawaj! Ale dużo mam Jest trzecia pozycja, nie? Dawaj, Weronika, trzecie miejsce jest, dawaj! Ręce mocno! I teraz musisz uciec od nich, teraz zrobić pozycję! Uciekaj teraz, rozpędzaj się, bo teraz są najważniejsze metry, rozpędzaj się! Tak. Dawaj, mocno ręce! Pierczelo Białystok. Brawo! No niestety na trzecią odsłonę organizatorzy troszeczkę zaplanowali za mało czasu na sztafetę dziewcząt szkół ponadgimnazjalnych. Sylwia, do końca! Do końca teraz jeszcze! Ręce, pracuj drobnym krokiem! Tak, pracuj, jeszcze troszkę! Podnoś kolana mocno rękoma, mocno, nie obracaj się! Ja widzę! Ona cię goni, ale tak, takim krokiem do końca! Do końca, jeszcze, bo ona będzie cię goniła! Jeszcze i teraz od górki masz się rozpędzić! I teraz Brawo! rękoma, zamykaj oczy! Dawaj! Dwójka Grajewo na trzeciej pozycji. Witamy serdecznie i gratulujemy. Na czwartym miejscu Pierczelo Białystok. Kuźwa, jest! Pan Paweł Kuliński. Miejsce piąte Pierczelo Białystok. Pani Aneta Bartoszuk. Miejsce szóste Zespół Szkół Suchowody. Wojciech Krystoń. Prosimy o hejnał Szkolnego Związku Sportowego na część zwycięzców.